Ахсынньы 16 күнүгэр куорат баһылыга Ньургустан Владимирович Афанасьев Сосновка нэһилиэгэр тиийэн үлэһиттэри, олохтоохтору кытта көрсүһэн, олох-дьаһах хаамыытын, нэһилиэнньэ туох кыһалҕалаан кытта билсистэ. Бу күн Сосновка олохтоохторо кулууп дьиэтигэр тоҕуоруһа мустаннар бэйэлэрин кыһалҕаларын, нэһилиэккэ тыҥаан турар тыын боппуруостары атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэттилэр. Көрсүһүү отчут курдук буолбакка, төгүрүк остуолу майгыннатар хабааннаахтык ыытыллан, олохтоохтор аһаҕастык санааларын этиннилэр. Оскуола оҕолоро улуус кинигэр киирэн үөрэнэр буоланнар, автобус сырыытын боппуруоһа сытыытык турда. Ону тэҥэ олохтоохтор ыалдьар түгэннэригэр суһал көмөнү ыҥыралларыгар ардыгар аккаас бэриллэрин хом саныылларын этиннилэр. Уонна биир сүрүн тыын боппуруос дьиэ тутуутугар уһаайба ылыытын боппуруоһа дьону-сэргэни долгутарын биллэрдилэр. Киирбит боппуруостарга сөптөөх хоруйдар бэрилиннилэр. Маннык көрсүһүү түмүгүнэн нэһилиэк олохтоохторун санааларын ырытан, куорат дьаһалтата сөптөөх дьаһаллары ылыныа. Күн иккис чаһыгар улуус баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччы Венера Федоровна Тихонова уонна Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогическай колледж преподавателэ Ульяна Афанасьевна Васильева бу күһүн гуманитарнай наукаларга магистр, документалист, режиссер Джеки Хилл Мёрфи ыҥырыытынан Англия сиригэр номоххо киирбит амарах санаалаах сиэстэрэ Кэт Мартин туһунан кинигэ сүрэхтэниитигэр сырыыларын туһунан олохтоохторго олус интэриэһинэй иһитиннэриилэри оҥордулар.